العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بلوغ المرام، كتاب الصيام. Lenko ga noqu be darsu 176. Ke kitabo ga ra di, i ti jonŋa de ke, ke ɲi ga n xawa ɲaana babu yan xa, Hafiz ibn Hajar a ma dabari, a ɲi ga n xawa ɲaana kan nan xa xay, babu sifatu siyam. Idan, yere xa be hakene ke, yeren xawa ɲaani duran babu ay. I ti yeren xawa ɲaana kan babu ya. باب ما يبطل به الصيام وما يجوز. Hon babu ɲani ke sumen ga bonno ti hube ya, a do kebe ga daga na suma nan dangani a na dabari. Idan, unwanu ŋa ne kebe yi, النهي عن الوصال, hatande bakka soninden maxa. Walla n da liŋa nda حكم الوصال, soninden kiite. Soninden ni kan nan xa xay na bito hilli karandi me ya na ɲi an ta minni do me naxani. Yani na bito hilli sumen tokki me ya. An ta n cunŋu kutunu, an ta gena, an ta minni ho ga ni sumen bonundi, an ta dabarini, watini ke ya da الوصال. وعن أبي هريرة, nan baga Abi Hurayra maxa, رضي الله تعالى عنه, Alla ga na duŋe bakka maxa kallanke ga ni. قال, Abi Hurayra ti, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren patandi tiganden do kisen ŋa kamma, عن الوصال, bakka soninden maxa. Na bito hilli karne me sumen ŋa an ta minni do me naxane, sumen kutundi hoho an ta dabarini faren patandi bakka ken maxa. فقال رجل, i go ti, من المسلمين, gelli silaminun ŋa. Idan ke goni koy, على كل حال, sharhundanon po gabati nanti kumma sigi ke go toxon kamma, mana inte go ke toxontu. I go ti gelli silaminun ŋa, فإنك, an ke ŋa, تواصل, an ŋa soninde ɲaana, يا رسول الله, ya Alla xe fare. Na sabu ɲa, faren gollen ni maniya, shari'a ni. A digan xannen xa ni maniya, shari'a ni. Idan a ti kunna maxa soninde ɲa, n xa yimme wa dabarini. Idan i go ke da faren tinde عليه الصلاة والسلام. A ti n xa ɲimme xa soninde ɲaana ya Alla fare. An ga tuno kun maxa dabari, a ɲimme xa dabarini. وهكذا a dan kebe hakene ke, ke tirindinde a wi dingiran ŋa. Ke manan peti nanti a da buɲa loxenni walla hotana. Ama i tira doxaɲa. فقال, faren ti عليه الصلاة والسلام, وأيكم, axa kundan kandu banan be xa gani, mana kona axa kundi ho deppe. وأيكم, kan ɲamme xa na axa kundi, مثلي, ken ga xo n ke moxon ŋa. طبعا, faren pay ga ra ho kini dangani, n ke a soninde ɲaana, n xa kona axa kunda ga xo n ke moxon ŋa. Idan an ga na qiyasunun dabarini, nanti na honun xenceme ya, a na ɲi a somon pilli su ɲoronte ɲani. Ke tonte be ga doro, a do ke tonte be ga yere doro, i su ɲeronten ni. Ken bire ŋa a na ti ŋa ku xencene me, n xa ga na i ga nta ɲere xa. Yani xencende ken ti dingira, qiyasu ken ti dingira ya. Hatan pance be ga no faren pay ke ɲa konna عليه الصلاة والسلام. A ti kona axa kundi ken ga xo n ke me ya. إني, n ke fare عليه الصلاة والسلام, أبيت, n ŋa wini, يطعمني ربي, n kaman ŋa a gi n ɲigandini, ويسقيني, n ŋa wini n kaman ŋa a gi n minindini. Yala ho axa kundi kebe a kaman ga yigandini a wa ga minindini wa? Yere ke yigande be hay kene kani kan nan xaxaya. Warni yigande no maxa yigandu hille a yere. Hissiya a do ma'nawiya. Yani yigande be ga ŋalli ti yaxe ŋa ŋa yigana. Ke wano ŋa. Yigande xano ŋa, yigande tanga ŋalla ɲaxe nda ŋa yigana n xawa xilli nanti yigande. Ibrahim ti, والذي هو يطعمني ويسقين. Idan kanni kannan xaxa hissiya, Alla ken ɲa ni tunkan ŋa, a gi n ke warjaxana ni ɲigande, a gi n warjaxana xa ni minindi, n ga ra yigande su kitana i ga gira Alla, n ga ra mini ho su xa kita gira Alla. Yani ken mani a ken hissiya ɲa, ken xoren kamman xallin pinye. Amma ma'nawiya, ken ŋa no, ken ni kannan xaxa yere, faren ga ti i kama ŋi gandini, a wi minindini. Na sabu ɲa maniya, an ga na ti ayi, mana heti hissiya ɲa ni, ken biren ŋa ma soninde dabari. A ga na kama ŋa i gandini wurondi, a wa mindini wurondi, ken da koy nanti mana, a ma soninde dabari. Bakahe. Ama soninde ma dabari yere ŋa. Wa hakada, a ga na ɲi xaxa di. Amana, a ri riwaya nu ɲogonu di. Nanti, adallu, nke, ŋa dume nan kama nke ɲigandini, a gi minindini. Idan ken da ko a wa yigandini kiyen da, a wa yigandini wuron xaxa di. Idan a ma sumu yimme an da mogo na ta na soninde dabari. Makahe. Amma ay gonun daga i ti yere, i ti yigande ɲa ni, hissiya ɲa ni, mana yigande a ni kebe ga yigene. Nxa ni kannan xaxa arjanna yigande ɲa ni. Ken ɲa ni ga tini ti yigande yigano ŋa, ho wa yigana nxa sumen ta bonno ti arjanna yigande ti Allah subhanahu wa ta'ala, a ɲi fare ɲigandini ken ŋa ɲa minindinay, ken ta sume bonondini. Sahih. Idan, yere be a hakena ke, arjanna yigande ŋa yigene nan toxo duna di wa? Arjanna yigande ŋa yigene nan toxo duna di hana, an kalla nan kiɲeno hana. Fare alayhi salatu wassalam, kiyen noron gara ke sallen noxon da ga ɲa di, i da arjanna koyey, tunkan da arjanna koyey, na yimben koyey, a ti da xanu i na kombo bane na a hata, nxa katina hata wa? Abadan. Kun xaxa da ga di arjanna kan ŋa ra ga ti ladi, i da mani kana dangani ti ay. An tarna di sasa. Idan arjanna hande ken ɲigene kallen palle arno da ga warja ga. Na ɲo dangani ga hoya. Idan arjanna yigande nanti ken digan parampare ani wala ken ghairu sahih. Ken be digan jahante. Idan ke yigande ni kannan xaxa yere ma'nawiya. Ken ni mana gan ke ɲa. Mana gan ken ni maniya. Hanangumunti, i ti mana gan ke mana ni kannan xaxa yere, Allah wa sembe ɲarna di, i ga nan cembe, a do minna nan cembe. Mana seren ga na yige walla an ga na mina an ga sembe be kita, Allah subhanahu wa ta'ala wa ken mi a ro no faren da alayhi salatu wassalam. Idan amana ni kannan xaxa at-taqwiya na sembendi. Sahih. Idan hillandi gumunti i ti ma'nawiya ɲan. Nxa amanan peti sembende ya. Mana Allah subhanahu wa ta'ala tunkan ŋa fonnan ciraxuna kamma, Allah tuwaxun ŋa, a do Allah kannen ŋa, a do Allah batte lunŋen ŋa, tunkan ŋa ken ɲa gujina kamma, maga mungu yigande do minneya. O ga na ta ga mungu, amanan peta an da to hakirenti an kana nanti yigande ano walla hoye wanon ŋa. Nxa wa ɲana seren ŋa har duna di. Allah ɲini sasa dulle ŋa ŋa. An ga ti na ɲigande, na ɲigande. Yigande ke ga na lero, na ŋa ti siginna ke kitabe, na ke masala hay. Yigande ke arni, nan toxo masala ke noxon dulle ke ɲa ŋa de. Nxa ŋa na masala ke jonŋa, yigande ke a taxunu maga moro masoro, nana ŋa saga ti na lanti na yigande tan kama yiga. Taban dulle ɲa ŋa, nxa an da ho kita sasa ke be gan cuxulana. Makahe, an killun taxa do ke kita ŋa ke be di, linŋoy ke be di sasa. Masala ke be an ga da batte, ke an xotan maxa hohoya. Liptonu di menu kumpe mene, kun kun ŋutiyana daga jup, walli na daga tawndi gade. Amorno a tobe na ɲago ji mullem moxo. Warna an ga linŋoy ke be di. Ken ɲa ni ho, a ga na yaxare ŋa, xa na yaxare ke da xanu siri, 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 siri. A ga da xanu a ɲa, xa na yigo ke a wa toxo a hinkoni, a ga na hinkoni, a ra nta xa minni, a ra nta xa yigene, a ra nta xa hohonda minne ɲaana, a na himbane a konni ta. I xa na yigo ke na kunda, na kunda, na kunda, na kunda. Ken ɲa ni sha'irun ti, لها أحاديث من ذكراك تشغلها عن الشراب وتلهيها عن الزاد. لها بوجهك نور يستضاء له، ومن حديثك في أعقابها حادي. Idan ke yaxare be hakene ka ga nan pinkonŋen ɲa, masala wa dangani gellan ken pinkonŋen ŋa, ken ŋa sugulana bakka mini ho maxa, ken ŋa a sugulana ga bakka silahanda ga maxa, mana bakka iga ho ga maxa. Idan a ga na yaxare ɲa nda yigon xanu kunda, nda yigo ke hin konnen jonŋa. A suxulana baka yigo ho maxa, a suxuna baka mini ho maxa. Kebe ga na Alla xanu, ikhwani, Alla xanu en na ken kama ɲaana kan moxo. Alla xanu en na kama ɲaana kan moxo, ken ŋa suxulana baka ho maxa. Idan Ibn al-Qayyim da gilonde ɲa ke kite di, a ti kan nan xaxani ho sahanten ŋa ken niya, nanti Alla mbatte ke linŋoye be ga ɲi kinni faren ŋa, alayhi salatu wassalam, ken ɲa ɲa suxulana, a may ballini katta maniya, a may ballini katta yigande do mini hoya. Wa hakada ken ni nemayi, Alla ga da ken ɲa dangani. Amma yala an ken xa daga na do ŋa ti ke xani woli ɲe ti Alla mbatte ŋi ke suxulana, an ŋa may ga ŋa de, i ki ɲandu de. I ge de. Ti ke ni woli ɲe, ti ke xa mente i gene mene. Warni faren ɲi misalu ɲa. I ga na maxandu lebu de. Idan yere be hay kene ke, i ga kebe ga duna di sasa, i ga tin kebe da al-idrab an at-ta'ami. Masalan, kasoranto ko a na ɲaana, a na ta ga mi wara i nta yigene. Ma ke a he, minda forcé, tiyo may wani maxa do koro ma, i na ken ɲaru na nuxunnen di, i ga nde do mini jina yan kan nin ti nuxunne ke. Kasoranto ko a dabarna. Arab ŋa tina al-idrab an at-ta'am. Arno kisi kasonŋa. Dingira sire heti. Arno kisay. Hono a ɲaana i ga na ihtijaju ndabari nan ta ga da kebe ɲa a ma liŋi da. Hono a di kaso yimme higo a ga na ta ɲaxa ga na ta an da ɲaana tanni a tini bo i nta xa yigene i nta xa mini. Yala ke xo dinandi lesli wayo wa ma leslinte. Warni sasa ŋa ŋalli silami ŋa be ŋa dabarni. Idrabu ke woni. Silami ŋa be ŋa dabarni. Haxatuni jamane noxondi watini kason kan ŋa kamo mani me hadamaren me da idrabu ndabar. Yala lesli wo dinandi wa. Lesli be ga ma giri sere sire. Saad bin Abi Waqas ma ke Saad ga silama wa haxatin be. Ken ɲa nda idrabu ndabari. O tuwaxu ŋa kebe di xoni. Nanti i nta yigene, i nta minni ma Saadu nda kafiraxu ti faren ŋa, alayhi salatu wassalam. A da bita dantanto ɲa i ga na yigandini walli nda minni na forcé ne a na gumalla raqe, na solle ɲaru na raqen di, i na yiga, a yigandi, a di i na minindi. Idan sasa xallun ta forcé ne de, nxa ku ya ar koro ɲaru na nuxunnen di. I ta mamanten ŋa ni mo warni ar koro ke i ga na ro nuxunnen di. I ga na sotira de ga na gemu nuxunnen me ɲa direct. I wa to a to a ŋi maxa, hu benu ga dabarni wa to a. Idan na ga na ta nuxunnen me ndi noxu be tanni, wa hoyni tanni. Awa i ga nde ndo jinkin nanga no ŋa, ken palle na futu bakka de. Ga ga tana ke ɲa moxo ni. Al-mudribuna ani ta'am, i ga moxo ni ke ay. Idan, Saadu ti ma da, a ti kame yonki ga na ndi, ga na bugu bane, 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 an to a xunna la da ŋa kalla de, i ga nta baka ke dina di, maro nanti ya baka. Idan a xoni o dinandi xono, o ga tu nanti sere be da dabar xoni, ke kamanda dabare, ihtijajan, nanti renme lo faren dinandi. Amma an ken xa. Ha? An ken xa yala gemme. Idan, kebe ga ni idrabu ŋa, sariyan di lesilinte, sariyan go xanindini kattay. Nanta ga na ɲeŋa na dabari. Lesilinte, sariyan di, sariyan go xanindini kattay. Amma ay gonun daga ti mani, ta ga na ɲa ŋa n pakken kitta ta sabu ɲe, warni an ga ba kasurante su ga na ɲa, i wa ɲa, i wa hera ɲaana na a kama ŋara karama. Walla ga lay hi be karama, i wa hera ɲaana ke ŋa ɲaana, gella ga na ɲa nanti ne maqsudu ɲa mundu, hono watini la bas. Madama an ga nta n pakken kitta, ma ŋa na dangi ti yere ɲi, i watini la bas. Amma n ke xoni nta sere su wa sande ɲaana, sere su da tanna dabari. Na sabu ɲa, ɲaxen nta dalili bangante islamaxun di nan di hube ga ɲamar nan tanna idrabu ndabari. Walla hube ga n xanundini kattay. To ken cabu da ho heti, sere ga sere xanundini kattay. Yani kaso bane ay gonu ŋa ɲaana hari kanun noxondi. Hari kanun noxondi wa ɲaana. Amma n ga ba arabun kara do honkullu kara. O ko hata minira ho heta tu intengo kuma ga moxo siri. Sahih. Idan yere be hay kene kay Ibn al-Qayyim ga daga do kebe nke ŋa mile ni katta ke ŋa nan ta ma nan ni kan nan xaxay. Tun kan ŋa bate ke ya lungondi na kittendi ni ne mangu ja kamma bate ke ya yambe na kane awa suxule ne ti bate ke yi maga suxule bakka yigande ma. Dulle ŋa na ŋa ɲaŋono min nan killu ŋa na di. Kan killu ganta do i gandi xibare ga. An ta ɲangono. Amma yere be hakene ke, yala i gande ɲani ke haqiqan di wa? Woni ti ma'nawiyya, ma ke a heti. Amma yala o tina haqiqatan ma'nawiyya, warni haqiqan ni sikwa. Ho a di watini kenda haqiqatan lughawiyya, lugan di keni haqiqan ɲe. Masala an ga na ti hadamarenmen ŋa, hadamarenmen ni yokke ay. Allah subhanahu wa ta'ala ga tuwaxu lona di. Walla ke ŋa an ga na ti hadamarenmen noxon ni yokke ay. Ko faren ga ti hadamarenmen ma yokke su haga, a ga bononta dinanti a noxon. Idan albatnu noxon ni mani wi'a yokke ani. Arabun xannen lugan di yokke ani. Idan urfiyya ladan xa ga di yokke ani gadi. Shar'iyya sariyan bangen xa ga yokke ani gadi. Idan yere noxon ni mani ya. Wi'a'un yokke ɲani haqiqan di, lughawiyya, ado urfiyya, ado shar'iyya. Amma haxatuni kalma ɲugarni, ani, a heti haqiqa ŋa ke da, ani haqiqa ŋa ke a di. Masalan, faren ga ti al-muflis. A ga tuni kebe ga ni senkeɲe yemme ŋa wa. Lugan di senkeɲe yemme ni kanna kay haqiqan di, ho ga nta sere be maxa. Amma faren ti manati ya ti senkeɲe yemme ni kanna xa gay. Sere be ga ri ni qiyaman kota ti salle ŋa, ti sume ŋa, ti bate ŋa be ŋa, n xa ra ɲa da soron toɲa. I na ho suru kusutu ni kini kamannun ŋa, ma ho sire ga nta xa a maxa soro tana nu ku toxo kun pakke ŋa da bate, i na kun po buru n pakke ŋutu a ga da toɲaŋunde be ɲa, na kulla kamma ken palle na sedi mben. Idan sasa ho ga nta kebe maxa, lugan do sariyan cu a ken xilli nanti mana do ladan cu, nanti senkeɲe yemme ɲani. Amma sariya ke xallen xa, lugan ta ken xilli, kebe sallen do ho a maxa, lugan ta ken xilli nanti senkeɲe yemme. Amma sariya ŋa xilli mani nanti senkeɲe yemme. Idan yere be hakene ke, ta'am ke be hakene, ro watini mani, o watini haqiqiyya shar'iyya. Keni yigande ɲe haqiqa sariyan banŋen ŋa, amma lugan banŋen ŋa, yigande ti haqiqa ŋa. Sahih. Idan, faren ti ke wa wini, i kama ŋi yigandini, a wi minindini xa ga. Falamma abaw, bira kebe i ga bara mana sahabanu ku, yere balle be ga na mana peti nanti faren di hata bakko ho maxa i bara, abadan. Yere ni kannan xa gay, yere ni ya i ga mundana ɲaxe ti faren ŋa, i ga nta mundana faren coxi ho wadi, xanu i dangi haqqen banan di ro ke di. Sahih, manin di ro ke di, xanu i dangi haqqen banan di ro ke di. Bire kebe i ga bara an yantahu, nke xallen maxa, ke ɲa na xa maxa wa. I ga bara an yantahu, i nan pate, anil wisali, baka soninden maxa, wasala, faren da soninde ɲa bihim ti kun ŋa, yawman kota ya. Thumma yawman, sage ken palla da soninde ɲa ti ya kota ya. Thumma ra'awul hilala, sage ken palle i da minaxa sontellen ŋari. Faqal, faren ti alayhi salatu wassalam, law ta'akhkhara al hilalu, xasun tellen ŋa ga ɲa ga lele, xason ga n paxa sigi, lazirtukum, ɲa ga jidini. Sahih, lazirtukum, ɲa ga jidini, kalmunakkil, ay kalmuaqib, xo yangan xatandanan ŋa, lahum, i danŋa ni, mana faren ŋa, a wa xoy mani, xo yangan xatandanan ŋa i danŋa ni, hina bire kebe abaw i ga bara an yantahu i nan pate bakka soninde ke toxen maxa. Idan almunakkil ni kannan xa gay almuaqib yangan xatandana. Ke kalma lesilin ni kannan xa gay i ga xaru be rono seren ŋa na siti tay. Tunkanti inna ladayna ankalan wa jahima. Sahih, ay quyuda, mufassiruna ɲugonu maxa. Ken palle arabun xanne la ɲa kita, yangan xate, i wa xilli nanti mani, nanti at-tankil. Tunkanti jalla wa ala, fa akhadahu Allahu nakala al-akhirah. A ti xa ga di Suratu Nisa di, wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Idan, at-tankil ni kannan xa gay, mana yangan xate. Sahih. Idan, faren da ke ɲa ti yamaniya, amanan peti nan tara soninde ke dangandi dangani de. Kalmunakkil, a da ke ɲa xoy yangan xatandana ga ni faren ŋa, lahum, i kun danŋa ni, hina abaw, bire kebe ga bara, an yantahu, i nan pate baka soninde ke maxa. متفق عليه، Bukhari do Muslim gemu hadisa ke kamma. Ikhwani, yere be hakene ke soninden ŋa yala a kiten ni kannan xaxaya. Hanangumun daga Abu Hanifa wa kendi, Malik wa kendi, Shafi wa kendi, nanti soninden ŋa a haramunten ɲa ni, sere tana na dabari faren ŋa he. Alayhi salatu wassalam. Nabi to hilli ni so i tokki me ya nta i geni do me naxane, i ta haramunten ɲa ni. Ibn Mulaqqin a ken da a dambin cohi katta jumhuru ŋa nanti, jumhurun daga nanta haramunten ɲa ni. I ti wo hanan ni kannan xaxa i fare alayhi salatu wassalam a di hata bakka soninden maxa. Hatanden na mani koyini harame ɲa konni. Hillandin ni kannan xaxa ya fare alayhi salatu wassalam, a da mani ɲa, a da yangan xate ɲa ti ya, mana di yangan xata kota hana i da soni, bita hillandi da soni, ken palle mani li sunxason li. Mana sunxason cigi. Urumurane, ke minaxason cigi. Sahih, i ti ken ni dalili hillandin ŋa. I ti yalo a ga ɲi ho ga na daganten ŋa ni faren ŋi yangan xatana kamma. A ga ti i nan cumu, a ma ti n cumi nan ta daganten ni. A ma ti n cumi nan ta daganten ni, a ti mani n cumu, a gi yangan xatanda na gane dagan. Dalili sikkandin ni kannan xaxa yi, hadisanu benu gari na koy nanti o na sumu kuten joŋondi. I manan ni kannan xaxa ya, o maxa soninde dabari. Hadisanu benu gari no xanundi ti suxuri ŋa, i manan ni kannan xaxa yi, o maxa soninde dabari. Idan i ti do ken cabu dangani, kebe gani soninde ŋa anta gemme wa hakada dalilu tana i maxa kuga he. Hillandi gumon ŋa i kunti na soninden dabari i ti a dagante ɲani. Sahih. I ti na soninden dabari a maninten ni i ta a dagante ɲani. I ti a sababun ni maniya. A ga ɲi a haramunten ɲa gani faren ma i tini na soninde ɲa kota bane bito hilli. Yala o ga na i seren jikkundi no na jikkundin tana ho haramunten ɲa dabari wa. I ti yala sere ga na ho bure dabari wa dolon kasi wutu na kine nan tanda ho bure dabari wa n jikkundini wa. Makaye, a ɲana wa. Abadan, o nta sere jukkundin ti mani a ti harame ya. Har hu benu ga ɲi nan xaso sere ŋa na ho bure lagana, i ga an lagana nan ho bure ɲa. I ga an lagana nan cin xenci, to anon da koy nan ti hoye ta gan xawa. Sere ŋa na ho bure ɲa, o nta yangan xatana ti harame ŋa. Mana o nta jikkundini ti harame ŋa. O na jikkundin ti mani hu be dagante ŋa ni sare andi. Digan bane yere sere su nta ho bure ɲaana, o ga tini kartan ho bure ɲaŋana ɲa, xorona minindi doron buttene ɲa. Abadan. Idan, i tangara ŋari fare alayhi salatu wassalam, a ga da mani ɲa, a ga di wara i na soninde ɲa, i ti ken da koy mani, ho wa ni a dagante ɲa. Sahih. I ta dagante ɲa ni, a ga na ɲi a dagante ga he faren ma soninde ɲaana ti ya. Wa hakada i ti Ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair, a ken ɲi soninde ɲaana i da koy nan ta da soninde ɲa ma bito 15. Sahih. Amma i ta ga na soninde ŋara, ga na soninde ke wara, a ra nta yigande, ga na nuxulle mulla nta yigande wutu, i na mani ɲaana, i na tamare ɲa sahindini jindi. I ga na tamaren cayindi jindi, tamare ke koromundu kuda honu ka toxo kuɲe i ga na honne honne, ma nuxulle mungan cembe ken pallana yige. Ikhwani, konda wara ke. Ha? Yani ken du halenye. I ti Abu Said xa ga ti, faren da hatande ɲa baka soninde maxan xa, i ke a yaxaren pay ke na do soninde ŋa me ya. Idan i ti ken da koy soron kite sahabanun di ku benu ga da mani ɲa, ku benu ga da soninde dabari. Idan i kun daga, i ti soninde ŋa a dagante ɲa ni. Sahih. I ta dagante ɲa ni, ma ga nta hube ga na ti makruhu ɲa ni, an digamen ŋa i kulla wa ken ŋutun, xa na nta haramunten ni kullanta ken ŋutu. Sahih. I ta dagante ɲa ni, walla ken ga i yugonun daga i ti mani ni, i ti makruhu ɲa ni. Sahih. I tin xa harame an ta kin ɲeren. Sikkandi gumun ŋa kunda hatan pancen dabari. At-tafsil. I kunti gella kama ŋa na xanu i na soninde ɲa katta uron lagarun ɲa yi a ra wa dabarini. Warni hadithan li baka faren maxa alayhi salatu wassalam, a ti, لا تواصلوا، فأيكم أراد أن يواصل فليواصل إلى السحر. Faren ti xa maxa soninden dabari. Sere be ga na ra muru na soninden ɲa a ga di, a ni soninden ɲa katta kan paxati katta uron lagarun ŋa. Yani a ra wa ɲaana katta uron lagaru duran paxati he, a na yige ken paxati ŋa nxa, sumukutaxati na danga ga linŋa dangani katta ma 2 heures, 3 heures dagana, katta ma 4 heures no, a ni yige ɲa ken paxati ŋa, nxa a na soninde ɲa dagana. Idan i kunti, kan na ni ho sire ŋa, a ni sumun kutu huturo ŋa na kini. Nxa gella ga na ti wa soninde ɲaana katta uron lagarun ŋa, ti ke hadiya sabun ŋa a ra wa soninde ɲaana. Amma na bito illi soni me ya, i kun daga i ti ken paramunten. Sahih. Idan sikkandi gumu kunda hatan pance ɲa, i ti soninde ŋa na kempenu uron lagaru ɲa yi, ken ŋa honta ken ŋa. Nxa ho sire ni kan nan xa ga yi, a ni sumun kutu kan paxati a huturon ŋa. Kebe hakene ke Ibn al-Qayyim, a ken da ke digame a da jitandi. Wa hakada Imam Ahmadu, a ken xa daga do ke digame ya. Ti hadisa ke sabun ŋa, Ishaqa ken moxo di, Malikiyanu ɲugonu xa daga do ke digame ya. Sahih. Wa hakada ke digame be hakene ke ya, Shafi'i kan ko ɲugonu xa, kun xa ga daga do ke digame, Ibn Khuzaima xoni, a ken daga da gelli Shafi'i kan ko ŋa. Ibn Qayyim ti ke digame be hakene ke, a ya ni digamun potolenŋonten ŋa, a ya ni hone ŋa suma nan xa ga kamma, ti warni, a hay ga da soninde ɲa katta uron lagarun ŋa. Yani, a xo a ɲaxamen moxo. A ɲaxame a ga na liŋanda na i ga hane, a ga na liŋanda xa na wara haxati be ga liŋanda na i ga ken paxati ŋa. Idan i kun daga i ti ke hatan pance be hakene ke, ke wa gemme, a gemma na soninden dabarin xa katta uron lagarun. Xa nta bito hilli sonni me yi, i ti ken paramunten ɲa. Idan, digan naxatandi gumu kunti, a ni kan nan xa ga yi al-irshadu, i ti hatan pance ɲa ni. I ti gella ga na ɲi sembe ga sere be di Alla ga soninden dabari na ŋa dabari. Amma sembe ga nta sere be di na soninden dabari, i ta haramunten ni ken kama ɲa kamma. Sahih. Idan digamu ɲo maxa mani me ya naxato. Hanangumun ti a haramunte ɲa ni. Hillandugumun ti makruhu ɲa ni. Mana daganten ni xa hoxonintanu. Kun ti makruhu ɲa ni. Sikkandugumun ti hatan pance. Gelli soninde ŋa na xempene uron lagaru ɲa yi. Honta ke ŋa nxa maxa bito hilli soni me ya. Sahih. Sikka, naxatandugumun ti mani, i ti gella sembe ga nta nda haramunte ɲa ni, nxa sembe ŋa na ndi a daganten. Sahih. Idan hanangumun ti haram, hillandugumun ti makruh, sikkandugumun daga i ti at-tafsil, naxatandugumun ti al-irshad. Mana faren da kandan da ɲa dabari, ube sahanten ŋa na Alla ga da do kebe ra ga nta da. Idan, tuwanon digamun ni ke, walakin, nke ga milene katta kebe ya, ken niya a haramunte ɲa ni. Sahih, soninden xoni. Nke ga milene katta kebe, ken na a haramunte ɲa ni. Amma Allahumma, sere be ga na ti wa soninde ɲaana katta uron lagarun ŋa, warni haditha be ga ra da, a da sahante ɲa ni, an digame ŋa n dangani. Amma sere su ga ni nke tirindi, ti na soninde dabari ŋa ti ni maxa dabarini. Warni, i su ka humanten daga nanti ho sire ni kan nan xa ga nan cumun kutu kiyen ŋa na gano. Idan soxe na kan nan xa ga di kiyen xennen palle kita. Nan coni min nan maxan conindi. Soxe ga nta no xobe a do haditha nu benu gari na koy nanti soronta gilli ti xeeri ya madama i ga sumu kute ŋa i ga ken jawondini. Kundi xa waranu man nan ba an dangindini ken. Fare alayhi salatu wassalam a da sahabanu ŋa ra ken xa ga kamma. Ma ke a yeti. Idan do ken cabu dan ke a milene mani, nanti mani, nanti a haramunte ɲa ni. Sahih. Amma hube ga na bane ke kamma, nta xotonde ɲanan kamma. Idan yere be hakene ke subula salami ŋa na sere be maxa. A wa tini nanti Muslim bana gan ka xoti haditha ke na bugandi Abu Sa'idi maxa. La, Muslim ya ti Bukhari yani, wa hamu ɲana maxa ke. Ken pallo haru noqu be ken ni ya, ما يجب على الصائم تركه. Ho ke be toxen ga wajabini sumanan kamma. An da linŋa na, an na ti حكمة مشروعية الصيام, sumen sariyaxun kite. Sahih. An da linŋa ndi unwan, an na ti بطلان الصيام بالمنكرات, sumen bonnen ŋa ti xoni nta hinun ŋa. وعنه, nan buga maxa Abu Huraira, maka yeti, nan buga Abi Huraira maxa, رضي الله عنه, Alla ga na duŋe bakka maxa, قال, a ti, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren ti tiganden do kisen ŋa kamma, من لم يدع قول الزور, maka yeti, yemme be ga ma garandi gamen toxonon ŋa. الزور, a ni kannan xaxa ya, mana zawru ni kannan xaxa, الميل, mile. صحيح. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين. صحيح. Idan a ni kannan xaxa الميل, mile. Ho ho ga ni digame a ga mile baka tonŋun maxa. Walla ɲangolla ga mile baka tonŋun maxa. Ke so a xilli maniya, a xillante الزور. Yemme be ga ma garandi gamen toxonon ŋa, والعمل, a do gollen ŋa, به, ti garandi gamen ŋa na ken xaxa toxono, ken hillandin ŋa. Ho hana na garandi gamen konnen toxonon ŋa. Hillandi nan golli ti garandi gamen ŋa. Sahih, a do na garan gollen dabari. Sikkandi, والجهل, yere sankoyen ni hillo maxa. Sankoye gano ŋa جهل, ken ni ضد العلم, tuwaxunta inne ɲeni ken ŋa. O ga na ti fulana ni jahili ɲa, mana tuwaxunta maxa. Yere hadisa manan peti ken ŋa. Hillandin ni kannan xaxa ضد الحلم, mana noxaxunta inne, mana kaman ŋa safihu ɲani, mana xawye ɲani, anta hofu ndambinne ɲana ti moxon ŋa. A digamen bure, a ɲan gollen bure. Idan yera mana ni kannan xaxa safahu, digan bure, a do golli bure. A mana heti nanti jahili ɲanan ŋa, anta hotu yere. Sahih. والجهل, sharhun naran cu daga nanti السفه. من لم يدع قول الزور, yemme be ga ma garandi gamen toxono a sumunte. والعمل, a do gollen ŋa, به, ti gare ke ya, sere be ga ma gollen toxono ti garen ŋa a sumunte. والجهل, a do xawyaxun xaxa, xawyin digan bure, a do ɲangolli bure, sere be ga ma ken xaxa toxonon ŋa, فليس, a ma ɲa, لله, Alla danŋa ni, حاجة, haju ya, في, ke di, أن يدع طعامه, a ni ganden toxonon ŋa, وشرابه, a da ni mini hon xaxa na ken toxonon ŋa. Idan ku sikki sere be ga ma i toxonon ŋa, hajunta Alla danŋa na kaman cumen da ni ganden di minnen toxonon ŋa. Alla hajunta kaman cumen. Hara ga ɲi ga nan mini. Hafiz ibn Hajar ti رواه البخاري, Bukhari da hilla, وأبو داود, a do Abu Dawud. Ken palle Hafiz ibn Hajar ti رحمه الله, Abul Fadl, a ti واللفظ, hadisa ke koni moxon ŋa, له, ken ŋa Abu Dawud danŋa ni. Idan ken wahamu ɲe. Sahih, hadisa ke koni moxon ta Abu Dawud danŋa ni, ɲa moxo su di. Na sabu ɲa ke hadisa be hay kene ke. Sahih, Abu Dawud da hadisa ke ri ti, باب الغيبة للصائم, maxance henden babu ɲa ni ke sumanan da. A da hadisa ke ri ti non ŋa. A ga da hadisa ke ri ti non ŋa, والجهل nta di. أبدا. من لم يدع قول الزور والعمل به, ke baane ni. فليس لله حاجة. والجهل, ken ta Abu Dawud de. Idan a ga na ti koni moxon ŋa Abu Dawud danŋa ni, sasa wahamu ɲa ni ke nan giray, رحمه الله. والجهل ken ta Abu Dawud de. Sahih. Ko koni moxo ni Bukhari, a koni moxo ni ke ya. Sahih, na sabu ɲa Bukhari da ri ti sumen di nxa, ama والجهل ke ri ti sumen babun di. Sahih, Bukhari ma ri ke ren ŋa. Amma الأدب noxon di. Sahih, كتاب الأدب noxon di. باب واجتنبوا قول الزور, Bukhari da والجهل ke ri ti ren ŋa. Ma sumen di Bukhari xa ma ri ti non ŋa, amma a ga da ri ti adabun di, باب واجتنبوا قول الزور, a da والجهل li ti yere ni. Idan yere Hafiz ibn Hajar a ɲi ga n xawatini kan moxo, واللفظ, digamen koni moxon ŋa, mana hadisan koni moxon ŋa, للبخاري, ken ŋa Bukhari danŋa ni. Idan wahamu ɲa ni ke kudi men wa hadamarenmen kitta, haxatuni keni, Alla sunna ɲa, an pata mare ma wa tuyini, a ma nan pati nan to ko a tintono i tuwaxu di. O ku yimme a tu haqiqa, o nta tintono i tuwaxu di, wa kalla o nta tuwaxu me kitta. Walakin haqiqa n konne dangani ku di menu ni nuxudun xullaxu ɲa. Ay me gana birene sere su gana ke haqiqa kona wali ŋona dangani, rahimahullah. Hillandi fi kenta Abu Dawud di. فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه، كان أبو داود. Idan finta Abu Dawud di, wal jahla ganta Abu Dawud di. Idan do ken cabu da digamen kon mo gonta Abu Dawud dangana na ko dangani Bukhari. Ŋaji ki hame kitade. Sasa on daga fiqhiyya, fiqhun kite ŋon bugere kita. Fiqhun kite ni kannan kagai. Yala ku sikki sere be gani dabari o, an da garan digamen koni. An golliti garenŋa. Saga ken palle an da digan buren koni, walla an da golli buren koni, an cumunte. Yala kaman cumen bono. Yala kota ke tuga den ɲana wa. Yani watini sun kaso ŋana dangana tuga wa. Yala ŋana sere maxance watini an cumen bono, sun kaso ŋana dangi ken kota tuga wa. Imam Ahmadu to ganati sere be nda sere maxance he, an cumen bono, an na tuga, ati sumen dara geno dangani. Gella ken pakati. Gelli Imam Ahmadu hakati. Tanna konti maxance ne, ati sumen dara geno dangani. Gelli Imam Ahmadu hakati rahimahullah. Makke he. Idan, o ko an ŋa kuɲini sukuri ɲimme o da wa me. Makke he di. Gelli sukuri ɲimme, yugo a ga gida ke garanta sornde yata. Iye ganda bi daga ni gando ko gelli ere ŋa ma jonge wa. Ha, ke gandi bure ngari kanyana kammo. Saso nde gandi ki to ha igana a kunda jonga gelli nonga. Makke he. Walla kenga ya ŋa ɲina an ke ɲimente i gandi ɲana wa ɲana buru do kapana an na ko a hoyni. Xali ŋen corne nan kini ko ɲe, wa gira ganda ni gira ke wara imme galle, inta buga ninde. Ya, maxance ne jonga gelli no ɲe, sada ŋa kiɲe debe ŋa hana. O hay jonga ne min. Jonga ne kagume ɲimme hana imene. Ha? Yani Imam Ahmad diga ma ken tonguɲe. Ikhwani, qaida ɲugo maxa, fiqh ngumo maxa. Iti kiten ni hillo. التحريم العام ado التحريم الخاص. Haramu ye kebe gani haramu logonte ŋa, ado haramu ye kebe gani haramu xeregerente ŋa. Haramu logonte, التحريم العام, kenta gollen bonondi. Amma التحريم الخاص, haramu xeregerente, ke na gollen bonondi. Sahih. التحريم العام misale di. Hariri ɲirame, a gemme i gonna rondi wa dingira dantanto ga jihadu walla kote ga nayi. Walla kenge hariri ŋa na ɲi, doromu na xati me la ɲara make yeti. A ga dan ku dingira ndi yala a gemme i gonna rondi wa. I go gana hariri ɲirame londe hara ganta sallen noxon da ho haramunte dabari ma, ma ho haramunte dabari. Amma da gana salliga. Tuwano ɲugono daga ita sallun taragen. Hilandi gumontila. Haririn paramen ni kiti logonte a salle da xen kodi wa iya xo ŋa wo wodi. Harin paramunte, paramen ni duran kite tanai. Idan a da ho haramunte a dabarin xa do a sallen jonginten tama ita sallen cahanten ɲa. Sahih. A xo sere gana sere doroke xuda, xudanden ŋa a haramunte ɲani. An da ronni nan taxu ta, an da ronni nan ɲala ta, an da ronni nan bonte ta, an da ronni nan calli ta yo. A haramunte ɲani. Nxa an gana salli te ga, hanan gumunti tan callun taragene. Hillandu gumunti an callun ŋa da ragene nxa. Ho haramunte ke ken kite ŋa no ken ni duran pita na. Idan yere kebe gani sumen bangenga. Na garandigamen koni, na ngolliti garandigamen ŋa, na xawuyindigamen koni, walla na xawuyin gollen dabari. Yala o ku haramunten ne hakatin cuwayi wa, mi haramunten na ŋana sumen de hakatin biya. Hakatin cuwani, maxance hende a haramunten ne hakatin cuwa, ma ŋana sumen de hakatin biya. Hakatin cuwani, idan kuni duran paramuye, ma ke a yeti. Amma sasa sere be gana sumen noxondi. A gana jinŋutu na taxira kenŋa, a ma mungu, a killunŋa da batte, a to a ŋa di nan ta haramunte ɲani, a da gere ga di jinɲani. Yala o a sumenŋa ma bono ma, ma bono. Sumen bono, warni ken ho haraminte ay kebe xerexerente ŋa ni timaniya, ti sumenŋa. Idan qaida ni ke ho harame keregerente ken ɲa na gollen bonondin. Amma harame be ga ni ho logonte ŋa ken nta gollen bonondin. Sahih. Idan ken qaida i gwai. Yere be hay kene ke ya, honu daga i ti sere be nda ku dabara an cumen bono ho sahante, an cumen ma bono nxa barajen naxasi. Barajen naxasi de. Nxa an cumen ma. Yano gana ta an cumen ma bono, mana ni kan nan xa, o nta tina nan caga kota tana. O gana ta an cumen ma, o na ɲa sunka son tammundo sikkon kota, an da sere maxance. Kube gana ta an cumen bono, sunka son gana danga, a tini sunka son tammundo sikkon kota, an cumen bono, nta ɲa ni sage kota tana sumuna, an na tuga. Amma o ku benu ga ti ayi an cumen ma bono, a barajen nan naxasi, a ra ɲaana baraje mentan dangana di. Nxa o nta tini sunka son gana dangi saga an na kota tuga, warni sunka son tammundo sikko kota, an da sere maxance. Idan kuni gollu ay wa mani ɲaana, i wa seren cumen baraje ɲa naxasini, nxa manan peti nanti wan cumen bonondini, o ga tini sage kota tana na sum. Sahih. Idan yere be ha kene ke ya sere na du doxoto, an ga n cumun tangana moxon be. Ken ɲa ni shari ɲugote, a ti, إذا لم يكن في السمع مني تصاون، وفي بصري غض، وفي منطقي صمت، فحظي إذن من صومي الجوع والظمأ، فإن قلت إني صمت يومي فما صمت. A ti gella ga na ɲi tangande ga ma ɲi n ke mugundi. N ŋallun xa ga texende ma ɲa ŋi kundi. N cehen xa ga kure ma ɲa ken noxondi. Ken biren ŋa i ke taxen ni mani i sumen di, ken ni dullen do daxuɲe. A ga na ɲi an ma kati nan mugun texe. Na ho haramun ten terinkande ŋa ran cumunte. An ma kati nan ɲaxo ku xa texe. Na ho haramun ten payinde ŋa ra. An ma kati xa nan nenen xa ga tigiti na ho haramun ten konne ŋa ra. A ti ke taxen ni mani sumen di dullen do daxu. Gelli ke ga na ti i ke di kotan cumu, i ga na ko nene linga ko i ma sumu. Na sabu ɲa maniya, suma barajen ti da i ga ra kebe dabari, kun ŋi sumen naxasiniya. Amma gelli ho kayfinte ŋa, n ga ra kebe ŋari, Ibn Rajab al-Hanbali, a kitabe ga no Lataif al-Ma'arif, kitabe na hante ani siri, ŋa jikki xarle ma ŋa mutalana. Non ŋa, i da koy nanti sumanon ni sikkoy. Sawmul umum, ado sawmul khusus, ado sawmu khususul khusus. Sume be ga ni sume logonte ŋa, mana soro logonton cume. Soro logonton cumen ni kannan xaxay, i nta yigene, i nta minni, i nta saxadi kangume. Makahe, soro logonton cumen ni ka kutte ke kunta kentarin kana. Soro karagaranton cumen ni kannan xaxaya, i wi i nene ɲa tangana baka gara konne maxa, kuni soro karagaranto ɲaxalle, ku xa n pasu ho hano kuya. Ho hano ku sumen ni kannan xaxa, nde i ga nden toxono, nda minnen toxono, nda sakallen maxon toxono. Xo gabe sumen ga ni ke moxon be lenki. Sawmul umum, sere gabe ano, i sumen ni ke moxo a lenki. Ama yige gelli fajiri, ama mini gelli fajiri, ama saxudi kagume gelli fajiri. Ke so ano ŋa n xa ho tana haramunten ta kamma koy. Ama xa jendini, a harame ɲigana, riba ɲigana, garen konni, a ho wonda minne ɲana. Idan, ama sumu baka kaso, a sumu kannan xaxay, i gande minne kapalle maxu. Amma kebe ga ni sawmul khusus, kun cumu maniya, kun cumu i nta yigene, i nta minni, i nta kagume kapalle maxunu, hillandin xaxa i wi nenun tangana. I nta gare konni. I wi ŋallun tangana, kundi menu, i wa kusu tangana. Yani kun pasunta ho hano kuya. Sawmu khususul khusus, ho karagaranton xa ho karagaranto, kun cumen ni kannan xaxaya, kun ni sondomu ɲa tangana, baka ho haramunten maxa. Yani, i wa suhun tangana, gelli i ga do minneya. Suhunun xaxa i wa tangana, kebe ga ni neno ŋa do mugunu do honu, i wa kun xaxa tangana xoy, ahlul khusus ga kun ɲana moxon be. Walakin kannan xaxa ni hatan pancen i kun kamma sawnul qulub, i kun ŋa sondomun xaxa tangana. Sahih. Idan ahlul umum kunni ho hano kuy. Ahlul khusus kunni hillandinu kuy. Ahlul khususul khusus kunni kannan xaxay kunni sikkandinu kuy. Kun xallen na minna sondome ɲimme a na noxondi. Ho hano ku kunda yigaye do minne bane a toxono. Hillandu ku kunda nenun tanga, sunu benu ga selle ŋa i da kun tanga, ay ma sondomen hasidaxu ŋa no ŋa, bisin xonnaxu ŋa no, a do hera buren dabarande ŋa me irini ke a ɲa ke suwano ŋa. Amma khususul khusus kunda sondome ɲimme a tanga bakka ke sumaxa, kunya sumen ni sumen pake kan. Kenyane, a ti, والعارفون وأهل الأنس صومهم صون عن الأغيار والدهوم. Yani a ga ti ahlul khusus, ahlul umum kun tuwintenni. Ahlul khusus, ay ga ti kunya dangani, صومهم صون اللسان عن البهتان والكذب. إذن خصوص الخصوص kunya hay kene, والعارفون وأهل الأنس. Manda ngari kitabe godi. والعارفون وأهل الصدق صومهم صون القلوب عن الأغيار والحجب. Amma Hafiz bin Rajab, a ken ti wal unus. Amma kitabu ɲugon tana kunti, yani a ken ti wa ahlul unus, Hafiz bin Rajab. Amma honu tana kunti wa ahlus sidqi. Yani kun fe khususul khusus. Do ken cabu da ikhwani, o waxatin kiɲe, o tuwaxun na ladi, sumen petin ne yigen bane toxono ŋa. Sumen petin na minnen bane toxono ŋa. An cumu kota an tuya, ken ɲa na gari hadisa tana di. Nan tangane sumen di, فإن شاتمه أحد أو سبه فليقل إني صائم. Sere ga nan ka walla ga na diga mbure konanda, an nan ta dangani kanne heti de, xaxantaxu heti de, watte xantinga de, lenjuruntinga de, xa hube ga sigi nke ga ntan kana, wanga din ka moxon be, nke ncumunte ɲen. Yalo ko a kunduwa. Ha? Sun xaso ndanga soro benu ŋa lido gajaŋe ŋa me honga bay. An ga ɲini hilli su sumunte ɲen. Ke ga sumunte ŋa na ga da xanu ina nke ŋa janti na dangani mani ncumunte ɲen. Walakin ikhwani, a gelli sunen poxoto xoten ŋa. Sasa gajaŋu ɲimme antini gilli sun xaso ɲen. Kayfi ɲa hay de. Ke misido soronŋa kunna mikoro ŋari xen panŋa. Tuyi kunŋa nafila ŋa walli a tafsiri ŋa. Ke misiri bane kunta hari xanne muku yimme. Kame to ɲana miside ɲugodi dingira ɲugoya. Ke misiri bane man kangana almami na raka musiki salli hono miside ndi nta sedo. Almami ɲugo ga do mi sammana salamu ŋa raka musiki a ga samu kema miside go man kangen maxa. Yani sun xaso ɲani mu gajaŋu ŋa gilli sasa. O ko a misiden jamanga be, na ga misiden jamanga be. O yana tafsir ɲana ka miside da ya anta ɲana, o ko a ɲana ɲana. O ko anna ke almami ɲana, o ko almami nafila ŋa anta ɲana almami. O ko a miside da gana ɲa ino ɲe. Ɲa ɲana almami ŋa irigi nan na kenta yana ku gajaŋun do maxa kenden do kande ɲi man da gilli sun xaso ɲani. Sun xaso ŋa na tinto man butunga kuti. Warne anke ŋa na ta anta gajaŋe ɲana ŋar janna mundina. Jarabinte gano ken tan toxona wan jarabi. Billah alaikum, an ɲimmene yalin kenta sene debe duran kamma. Wa ka ɲani ke a ga duna noxondi lenki. Wa ka ɲani ke. Gajaŋu ngilli min, sunna kuma ɲimme ga duru na sun xaso. Kena ti ke ana tafsir ɲana ke bara na ta anta ɲana. Kena tu o tafsir ɲana ke misire ke bara na ta yo ko ana ɲana. Yani, kayfi ɲani? Arjanna kite hakati, i ti setane a xarunŋu ŋa. Xa kun xallun ta xarunŋu ŋa de. Ha? Yani, hadamaren cetanu kun xoni ta xaru i de, jinnan cetanu ɲana xarunŋu ŋa. Ma ke a he. Amma hadamaren cetanu kun ta xaru i de, kun ta xaru i de. Kun ba mu ga kiti, kun ni do be ɲana na kun. Idan do ken cabu da sere, sun xaso ŋa na ri, i ta ti ke ho gabe an killum buga kam. An ga sallini misire be di dangan nan daga sallino, an na Alla xen bugu kunte ke di. Wa, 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 Alla xen buga di. Tafsiri ɲa gana, an ga daga na terinke noqu be, Ahlu Sunna wal Jamaa ga ni daga. Dingira su an ga daga na. An ga da jimure, an ga da giden kamma, an ga da tafsiri. Ahlu Sunna wal Jamaa ga ni daga. Ken Alla daga killen ni ken ɲa, o nta gilli ken kamma. Insha Allahu Taala. Sere su ga na xara noqu su, Ahlu Sunna wal Jamaa ni daga. O kunta ni sere su da lere forcé. Abadan. O ba konta konne ga. An ga da noqu su. Amma nan ta wanta ho handi nan do kunta kiyamu. An daga ŋa an ta ho torono kui, an ta ho jidino i ga. Do kan cabu do kuna mani hasidaxu do mani ho tana wutu nanti bari manda daga dora maxa da abadan. Ke xarala jikko yeti ken ŋa. Hube gana ko buhtanu ɲani gare ɲani Allah warni na ko ne nanti yabo. Ke xarala daga killani da ke kote abadan an ta no ŋa. Idan ŋa jikko so a terene ke kamma. Misire be ga linganda daga salli no ŋa. Xarala be ga linganda daga xara no ŋa. Amma ndu do goto ɲa ahlu sunna wal jamaa. A ga na tawhidi ɲammu ŋa ye sunna gumu ŋa an ga ndu perdindin de. An ga ra baraji munda an do hotana sagene baraji ga iti kebe ya. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.